Séklé dudo ngo longé kosin luposumapé dulamang aji. Bím supak siro jibonok légapé luposumapé dupai. Tanié ludak asnang ola duyémílo manibo gíadak, yérulo runggakpé gíadak émna. Émpigéla siro jibon so légapé aipé manamdé jibon so kapila pama. Season 2 dém ajanpé kapila pama.